Hasır örgü kuyumculuk mesleğinde makineye girmemiş tek ürün hasır örücülüğü. Osmanlı döneminde takı olarak üretimi yapılan hasır bilezikler, kemer tokaları ve farklı süs eşyaları şimdilerde Türkiye'nin yanı sıra yurt dışında da birçok ülkede satılıyor. Kuyumcuların vitrinlerini süsleyen altın ve gümüş örgüler görücüye çıkmadan önce maharetli Trabzon kadınının elinde şekilleniyor. Şimdi kameralarımızı Trabzon'un Akçaabat ilçesine çevirip hasır örgünün hikayesini bizi bekleyen muhabir arkadaşımız Fatih Doğan ve konuklarından dinliyoruz. Günaydın Fatih Doğan, sözü sana bırakıyoruz. Günaydın Tijen. Trabzon'dan, Akçaabat'tan herkese iyi günler diliyorum. Burada Akçaabat'ta Osmanlı sivil mimari eserlerinden birçok eserin, evin bulunduğu tarihi orta mahalleden yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Burada tarihi bir konaktan, restore edilmiş bir konaktan yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Trabzon'a baktığımız zaman bir liman kenti olduğunu ve İpek Yolu'nun coğrafi konum olarak da İpek Yolu'nun üzerinde olduğunu görüyoruz. Tabii bu da Trabzon'un kültürünün, sanatının gelişmesine ve uzak diyarlara yayılmasına sebep olmuş. Tabii bu sanatın içerisinde Trabzon denince, el sanatları denince ön plana çıkan Trabzon örgüsü, Trabzon hasır örgüsü ön plana çıkıyor. Biz de bugünkü yayınımızda değerli konuklarımızla birlikte bu mesleğe gönül vermiş eğitimcilerimiz ve şu anda kursları devam eden kursiyer arkadaşlarımızla birlikte Trabzon hasırını ele alacağız. Trabzon hasırının hangi aşamalardan geçip kuyumcuların vitrinlerini süslediğini sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, yanımda çok değerli konuklarım var demiştim. Trabzon Akçaabat Halk Eğitim Merkezi eğitmenlerinden Sayın Melike Turan. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi baktığımızda Trabzon hasırının çok ön plana çıktığını görüyoruz. Kadınların da altın tutkusu malum, takı tutkusu kuyumcuların vitrinlerinde süslüyor. Birinci sırada diyebilir miyiz hasır örgü? Birinci sırada. Trabzon'da genelde birinci sırada, çünkü bütün genç hanımların kolunda olması gerekiyor. Hasır bilezik, çift, hatta 19 kol hasır bilezik gelinlere mutlaka takılmalı Trabzon'da. Yani Trabzon'un adetlerinde de... Evet, geleneklerimizde mutlaka olması gerekiyor. Evet, bir diğer konuğumuza geçelim. O da Gülşen Erdemir. O da Akçaabat Halk Eğitim Merkezi'nde eğitmenlerimizden bir tanesi. Siz de bu mesleğe gönül verdiniz. Kaç Evet. yıldır bu meslekle uğraşıyorsunuz? Ben 32 yıldır bu mesleğin içindeyim. 86 yılından beri halk eğitimciyim. Elimizden geldiği kadar Türk kadınını biraz daha yükseltmek, ekonomisini güçlendirmek, hem takı sanatının kaybolmaması gerekiyor. Çünkü bizim yöremizin bir sanatı, el emeğimiz, göz nurumuz, hem ekonomik hem göz zevki derken hepsini birleştirip öğrenci yetiştiriyorum yıllardır. Evet, sayın öğretmenim. Şimdi buradan içeriye doğru geçelim ve bakalım kursiyerlerimiz ne gibi çalışmalar yapıyorlar. Evet. Şimdi burada çok farklı örnekler var, Evet. hasırın. Bize biraz bahseder misiniz? Hangi çeşit ürünler var? Tabii ki. Ürünlerimizde gerdanlık, yüzük, evet, gerdanlıklarımız, yüzüklerimiz var, bileziklerimiz var. Mengene işi dediğimiz farklı bir işimiz var, kemerimiz var. Belirli takılarımız vardır, küpelerimiz var. Bunun yanı sıra, hasırın yanı sıra malzemelerimiz, çifte dediğimiz sivri iki uçtan oluşan bir çiftemiz var. Onu bir gösterebilir Tabii. misiniz? Kameraman arkadaşlarımız da yakın. Tabii. Alsın. Bununla ve gümüş telle beraber yapıyoruz. Biraz sonra öğrencilerimizle göreceksiniz. Gümüş telimiz. Dövmek için tokmağımız var. Elimizde ham ördüğümüz örgüleri döverek düzeltiyoruz. Evet. Sonra tabii bizden sonra işçiler devam ediyor onun kaynak işlemlerini yapmaya. Evet. Atan tepelerimiz oluyor. Bazen telimizde tavlanmasında bazen hatalar olabiliyor. Onları kaynak yaptırıyoruz kuyumcularımıza. Ya, oldukça maharetli bir el becerisi, Evet. el sanatı, göz nuru, Evet. ilmek ilmek burada işleniyor, Evet. dokunuyor. Evet, evet, gerçekten öyle. İğneyle kuyu kazmak bir deyimimiz vardır. Bizimki de o, ama çok zevkli bir iş. Yıllardır yapıyorum ve hiç bırakmayı da düşünmedim. İnşallah devam edeceğiz böyle. Evet. Sevgili Melike Hocam, siz de kursiyerler yetiştiriyorsunuz. Eğitim sürecinden biraz bahseder misiniz arkadaşların? Eğitim süreci 6-7 ayda öğrenci tamamen öğrenebiliyor. Bakırdan başlıyor, sonra gümüşe, daha sonra da altına geçiyor. Eli düzgün olanlar ondan sonra altın örüyor. Tabii altın öğrenen öğrenciler daha çok ekonomiye katkı sağlıyor.
Böyle. Bir de hocam şimdi baktığımız zaman bu ürünlere hangi çeşit ürünlerin daha çok ön plana çıktığını söyleyebilirsiniz? Genelde hasır bilezikler ön plana çıkıyor ama günden güne de değişebiliyor. Yani bilezikler, kemerler, gelin başları, küpeler, yüzükler, gerdanlıklar, o tür takılar ön plana çıkıyor. Evet, biraz da kursiyerlerimizin yanına geçelim isterseniz. Kolay gelsin arkadaşlar. Kaç yıldır bu meslekle uğraşıyorsunuz? Bir sene. Bir senedir. Zor mu? Kolay. Yani o kadar zor değil. Nereden aklınıza geldi böyle bir meslekle uğraşmak? Yengemler dediler. Ben de işte merak ettim ve yaptım yani. Yapıyorum daha Evet. doğrusu. Kazancı nasıl? Hiç satmadım, daha yapmadım. Ablama yapıyorum ama. Yani iyi yani kazancı. En azından kıyafet falan alabiliyorsunuz kendinize. Evet. Merhaba, size de kolay gelsin diyelim. Siz ne kadar süredir uğraşıyorsunuz hasır örgücülüğüyle? 4 aydır daha yeni başladık Evet. biz de. Yeni İçinizde- öğreniyoruz. İçinizde en eski kimdir? Tanıyabilir miyiz? Evet. Özge Hanım dediler, en eski bu meslekte sizi söylediler. Evet. Siz bakıyorum diğerlerinden farklı olarak altın örüyorsunuz. Evet, 3 yıldır örüyorum. Peki örerken hiç kopmuyor mu bu tel? Ya bazen öyle genelde koptuğu yok. Yani altın olduğu için daha sert. Daha Peki malzemeyi nereden temin ediyorsunuz? kuyumculardan. Kuyumculardan temin ediyorsunuz. Sizin kazancınız gümüş örenlere göre biraz daha farklı oluyor mu peki? Evet, daha farklı. Son yıllarda rağbet de arttı sanırım. Evet, daha çok Daha çok arttı artış var. diyorsunuz. Evet. Evet, hocalarımıza dönelim tekrar. Sevgili hocam, şimdi hasır örgüsüne baktığımız zaman şöyle buyurursanız, bunun teknik özelliklerini irdelediğimizde gümüşün ayrı, altının ayrı özelliklerde olduğunu görmekteyiz. Bir Evet. de örgünün özelliğinden dolayı su geçirmez bir yapısı varmış. Evet, o kadar sıkı bir örgü ki yıllar önce bu zırh diye kullanılmış, savaş zırhı diye bir erkek sanatı, sonradan bayan eline geliyor bu. Savaşlarda dayanıklı olması ve su geçirmemesi çok önemli. Çok sıkı bir örgü. Düşünün, sadece tel geçiyor. 0,31 mikron bir gümüş telin veya bir altın telin geçmesiyle o kadar bir genişliği var birbirlerinin arasında. Çok sık bir örgü. Zaten son bitmiş halinden de belli oluyor. Suyun altına koyduğunuzda kesinlikle hiçbir su aşağıya gelmez, damlamaz. Böyle bir özelliği var bunun da. Nesilden nesile aktarılıyor mu? Tabii ki, tabii ki. Biz onun o yoldaki yardımcılarından birkaç kişiyiz veya 10 kişi, işte böyle insanlar. Evet, sevgili Melike hocam, sizi de şöyle alalım. Şimdi burada baktığımız zaman kuyumcuların son dönemde altın piyasasında farklı ülkelere açıldıklarını görmekteyiz. Özellikle Arap ülkeleri burada ön plana çıkıyor. Bundan biraz bahseder misiniz? Evet, şimdi atölyeciler genelde arıyorlar. Hocam, çok işçiye ihtiyacımız var. Yurt dışına, Suudi Arabistan'a, işte dün konuştum, bir atölyeciyle Cidde'ye gittik diyor. Oradan iş aldık. Dubai'ye çok yüklü miktarda isteniyor. Talep çok fazla, öğrencilerimizi yetiştirmeye gayret ediyoruz. Şimdi farklı tasarımların ön plana çıktığı bir pazar var burada. Bir de baktığımızda makinanın girmediği bir sektör. Evet, maalesef makineyle başarılamamış. İnsan iyi ki başarılamamış, çünkü öğrencilerimiz öğrenip para kazanıyor. Makine yapamıyor bu işi. Sadece hanımlar örebiliyor. Yani kuyumculuk son dönemde istihdamın arttığı bir sektör ama makineler, fabrikalar kurulsa da Trabzon kadınının el emeği burada ön plana çıkıyor. Evet, evet, Trabzon kadının el emeği ön plana çıkıyor. İyi ki yapamıyor makineler. İnsanlar da para kazanıyor bu sayede. Mutluyuz. Evet, hocam şimdi baktığımızda Trabzon'da hangi yörelerde daha yaygın olduğunu görmekteyiz? Trabzon'da Mersin köyü, Faroz'da aslında başlamış. Akçabat'ta çok yaygın, Akçakale'de. Yani Trabzon'un genelinde hemen hemen her yerde öğreniliyor ve artık büyük şehirlere de başlandı öğretmenler gitmeye ve orada da öğretebiliyorlar. Yani çok yaygın bir sanat olmaya başladı. Evet. Hocam, siz de Halk Eğitim Merkezi'nde bir eğitmen olarak kursiyerlere ne tür kurslar veriyorsunuz? Ben hasır sanatını veriyorum. Bir de yanında kazaziye sanatını veriyorum. Talep nasıl? Talep çok güzel. Ben memnunum. Öğrenciden memnunum. Gayretinden memnunum.
Halk eğitimin desteğinden çok memnunum. Müdür Bey'e de çok teşekkür ediyorum bu konuda. Bize sonsuz desteklerini sağlıyorlar. Böyle öğrencilerle beraber yolda devam ediyoruz. Evet. Şimdi tekrar kursiyerlerimize dönmek istiyorum. Şimdi size bir soru soralım. Bu ördüğünüz telleri daha sonra bitmiş bir şekilde kuyumcuların vitrinlerinde görünce ne hissediyorsunuz? Zevk alıyorum, yani benim el örgüm. Yapmışım, başarmışım. Güzel bir şey. Peki zor mu? Yani isteyen her kadın bunu başarabilir mi? Azmetmek önemli. Azmettikten sonra hiç zorluğu yok bence. Zorluğu yok. Ben alıştım, bırakamıyorum bunu. Evet. Siz neler söylemek istersiniz? Evet, ben de arkadaşıma katılıyorum. Yani kolay bir şey aslında. Yani dışarıdan biz ilk başladığımızda zor gelmişti. İncecik tel. Evet, incecik diyorduk nasıl yapacağız falan ama işin inceliğini öğrendikten sonra hiçbir zorluğu yok. Aslında herkesin yapmasını isterim tabii ki de, bütün bayanların. Evet. Ek gelir oluyor hatta eve. Evet, yani siz bu hasır örgüsüyle evin geçimini sağlayabilecek geliri. Evet, katkıda bulunabiliyoruz. Evet. Şimdi dışarıdan da yavaş yavaş horon sesleri gelmeye devam ediyor. Biz de yayınımızı burada sonlandırırken, Akçabat'tan hasır örgücülüğü üzerine gerçekleştirdiğimiz yayını sonlandırırken sözü stüdyoya bırakırken Akçabat horon ekibiyle birlikte yavaş yavaş yayınımızı sonlandıracağız. Evet, dışarıya geçiyoruz Akçabat horon ekibine. Trabzon'dan bu renkli görüntülerle güne başlamak gerçekten de çok hoştu. Fatih Doğan'a, konuklarına çok teşekkür ediyoruz. Orada el emeği, göz nuru, alın terini döken tüm kadınlarımıza da başarılar, kolaylıklar diliyoruz.